Gawat banget nih guys, Upin kecelakaan tertabrak kereta api. Jadi ceritanya Upin dan Ipin ini mau pergi ke stasiun karena mereka mau ngelihat kereta api warna pink guys. Pas sampai mereka beneran ngelihat kereta api warna pink. Upin dan Ipin langsung menaiki kereta api itu. Bantu like dan subscribe dulu yuk yang udah bantu. Semoga kelak masuk surga dan langsung komen amin. Setelah sekian lama akhirnya keretanya berhenti guys. Upin dan Ipin mau turun dari kereta itu. Tapi ternyata Ipin ini keluar sendirian guys dari pintu samping. Ya bingung dong kok si Upin gak ada. Dan ternyata Ipin ini shock banget karena ngelihat Upin ini sudah tewas tertabrak kereta api guys. Ngeri ya.